What's up teman-teman, ketemu lagi nih sama kakak teman-teman. Di depan kakak udah biasa ada mobil truk Tayo teman-teman, ada si kembar sama si hijau sama si merah teman-teman. Di sini si truk Tayo udah pada full tank atau full pasir teman-teman. Kita mau cari mainan di dalam mobil truk Tayo ini teman-teman. Kakak terluput bawa si wadah hijau ini teman-teman dan air ini teman-teman. Mantul, ayo kita cari mainan di truk Tayo imut-imut ini teman-teman. Oke, pertama-tama kita cari di truk Tayo warna merah teman-teman. Wow, apaan ini teman-teman mainannya? Ada yang ke atas nih teman-teman, kayak belalai. Coba tebak ini apaan. Baik, kita cuci dulu ya teman-teman. Wow, mantul. Dapat gajah atau anak gajah teman-teman. Gadingnya masih kecil atau masih pendek teman-teman. Mantul, kita simpan dalam wadah ya teman-teman. Kita lanjut cari lagi ya teman-teman. Wih, mantap. Ini apaan nih teman-teman? Warnanya putih, ada corak hitam teman-teman. Coba tebak ini apaan? Mungkin kotor, kalian pada gak tahu ya. Kita cuci dulu ya. Mantul, kakak dapat. Ini kayaknya kuda zebra teman-teman. Mantul. Ayo kita simpan ya teman-teman. Kita di dalam wadah. Kita lanjut cari mainan di si kembar Tayo putih ini ya teman-teman. Ayo pinipin ya teman-teman kembar. Wih, apaan ini teman-teman? Gede, warnanya hitam pula. Apaan, tebak coba. Kita cuci dulu ya biar kalian pada tahu. Wadidaw, mantap teman. Ini adalah seekor gajah teman-teman. Mantul. Oh, ini kayaknya induknya teman-teman. Yang tadi anaknya, sekarang induknya atau ibunya ya teman-teman. Keren. Kita masukkan ya teman-teman. Kita lanjut cari lagi ya teman-teman. Wow, ini apa nih teman-teman? Warnanya oranye, ada ekornya teman-teman. Coba tebakin apaan. Kita cuci dulu ya. Wih, mantul. Kakak dapat seekor harimau teman-teman. Singa maksudnya teman-teman. Keren. Kita kumpulkan di dalam wadah ya teman-teman. Kita lanjut di truk Tayo hijau ya teman-teman. Ini apaan ya teman-teman? Kakak dapat mainan. Ada ekornya panjang pula, kayak berbulu teman-teman. Kita cuci dulu ya. Wadidaw, mantul, mantap betul. Kakak dapat mainan serigala tuh teman-teman. Jenis kayak anjing ya teman-teman. Wih, giginya tajam. Kita simpan ke dalam wadah dulu ya teman-teman. Kita lanjut cari lagi ya teman-teman. Di truk Tayo si kembar ini ya teman-teman. Wow, ini apaan itu teman-teman? Warnanya krem. Coba tebakin apaan. Kita cuci dulu ya teman-teman biar pada tahu kalian. Wow, mantul ini teman-teman. Coba tebakin apa? Wah, kakak juga pada tahu nih teman-teman apaan. Mungkin ini sejenis kerbau teman-teman. Depan pada bulunya lebat banget nih teman-teman. Kita simpan dan kumpulkan sama temannya. Lanjut kita cari lagi di Tayo kembar ini teman-teman. Wadidaw, ini apa lagi teman-teman? Warnanya oranye, ada ekor panjang. Ini kotor banget nih teman-teman. Kita cuci terlebih dahulu ya teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Ini adalah seekor harimau teman-teman. Ada corak hitam sedikit kayak zebra ya teman-teman, tapi beda jenis. Ini adalah pemakan binatang atau daging teman-teman. Keren. Kita kumpulkan sama teman-teman lainnya teman-teman. Oke, kita udah punya banyak mainan teman-teman. Kita lanjut besok cari mainan sama si teman-teman, si kembar, si hijau sama si merah teman-teman. Jangan lupa like, komen dan spread teman-teman. Subscribe maksudnya teman-teman. Dah.